Nō te ʻaita te mea hoa here mā, māuruuru i tō tātou fārerei faʻahou i te pō mahana 9 nō teie ʻāvaʻe nō tēnuare i roto i tā tātou veʻa parau ʻāpī, teie mai te mau upoʻo parau e tāpeʻahia mai. Piti taime tō te peretiteni Moetai Brotherson e tāʻamu i te rahiraʻa fārereiraʻa nō te tuatāpapa e tātara i te fifi, terā rā ʻaita te mau manaʻo i tū i roto i nā pae e piti, te auraʻa i riro te faʻaearaʻa ʻohipa ʻōpuahia e te FRAPP i te tupu ā mahana 24 nō teie ʻāvaʻe. 44 mero te fare raumaire tē pātoʻi i te mau tauiuiraʻa i ʻōpuahia e te faʻatere hau nō te ea i niʻa i te tuhaʻa moni o tā te mau rave ʻohipa i ʻaufau i te fare turutaʻa, ʻōpuaraʻa i pātoʻihia, e pātoʻi ʻē anahia e te tōmite roto nō te fare raumaire. Fenua Marite e piri i te 200,000 rahiraʻa taʻata o tei faʻateahia i tō rātou nohoraʻa, te tumu, tē tāmau noa ra te auahi i te parare, piri atoʻa i te 800 mau faʻehau tūpohe auahi, e turuhia rātou e 400 faʻehau o tē ʻimi ra i te mau rāveʻa atoʻa nō te tūpoheraʻa i teie auahi. E mai tāʻu i faʻaʻite atu nei i roto i tā tātou mau upoʻo parau, piti taime tō te peretiteni Moetai Brotherson fārereiraʻa i te ʻāmuitahiraʻa FRAPP nō te tāmata e tātara i teie nei fifi, terā rā, ʻaita te manaʻo e tūʻati ra i niʻa i te tahi mau aniraʻa. I te reo o te peretiteni nō Pōrīnetia Moetai Brotherson, tē vai matara noa ra tōna ʻūputa nō te tāuʻa parau faʻahou i niʻa i teie tumu parau. I te reo rā o te ʻāmuitahiraʻa FRAPP, ʻaita tō rātou manaʻo e faʻaroʻohia mai ra e te hau fenua. Tumu parau teie, tātarahia mai e Manumanu Tahi. Surcoût en termes de charge salariale. Hora 10 tiʻa tō te peretiteni Brotherson vauvauraʻa i tōna mau manaʻo i niʻa i teie ʻōpuaraʻa faʻaearaʻa ʻohipa a te ʻāmuitahiraʻa ʻaupopo FRAPP. Ei fārereiraʻa nō te faʻatano i te mau ʻāuri o te pehe mai roto mai i nā pae e piti. I tōna reo, ʻua tūʻati te manaʻo nō te haʻamaitaʻi i teie tuhaʻa moni o tei parauhia point d'indice. ʻĀreʻa te toeʻa o te mau aniraʻa, ʻaita ia te manaʻo i ʻāfaro maitaʻi. Tā mātou noa e ani ra i teie mau taeaʻe nō te FRAPP, ʻeiaha e haere mai e te tahi mau aniraʻa tano ʻore. ʻIa haere mai paʻi ʻoutou i te tahi mau nūmera, haʻatano te nūmera, teie ʻōpuaraʻa tā rātou i nūmera e 300 mirioni 77, ā? E ʻere paʻi terā te nūmera tano, fātata 500 tiʻahapa mirioni. ʻEiaha e haere mai e mā te faʻaheporaʻa te hau fenua, e rave ʻoutou tā mātou noa e hinaʻaro. ʻAita e nehenehe mai te reira. E ʻere ia terā te ʻāparauraʻa. Toru hora i muri nei, e tē pāhono atoʻa nei te ʻāmuitahiraʻa ʻaupupu a te FRAPP, tei haʻapāpūhia mai, ʻaita te peretiteni o te hau fenua e faʻaʻite roa ra i te ʻohipa o tei tupu i roto i nā fārereiraʻa e piti. ʻAita atoʻa ia i ʻite tā vai te parau tiʻa e te parau tano ʻore. Tē tūraʻihia atu teie ʻōpuaraʻa, e nā ʻō mai nei e taiʻo paʻi tāna, e taiʻo atu ra mātou, nā ʻō atu ra paʻi ʻoe iāna ē, ton projet, c'est de la littérature, c'est tout ce qu'il y a là-dedans. Ā, e tē peʻe nei te peretiteni nei, nā ʻō mai nei, ici, tō e tārimata ʻoutou, nā ʻō atu ra ʻoe, ʻaita atoʻa e mātou e tārimata ʻoe. ʻIa faʻaroʻo anaʻehia te hau fenua i te ʻāmuitahiraʻa FRAPP, tē mau nei te mau tāuʻaraʻa parau. Tē haʻavare nei te tahi e rau noa atu ā mau manaʻo. Nō teie rā taime, ʻaita teie ʻōpuaraʻa faʻaearaʻa ʻohipa i ʻiritihia atu ra. Tōna auraʻa e riro teie faʻaearaʻa ʻohipa i te tupu ā mahana piti i muri nei i te tuʻiraʻa pō. Haere tātou i teie nei i te fare raumaire, inaha i teie poʻipoʻi ʻua tuatāpapahia te tauiuiraʻa i ʻōpuahia e te faʻatere hau nō te ea, nō te tuhaʻa moni o tā te mau rave ʻohipa e ʻaufau i te fare turutaʻa, tē pāpū i te taime ʻa tuatāpapahia e teie tumu parau e te tōmite roto i te fare raumaire, ʻua pātoʻihia teie tauiuiraʻa, e i teie mahana, 44 mero i te fare raumaire o tei pātoʻihia atoʻa i teie tauiuiraʻa. Tumu parau teie i haʻapaʻohia mai e Sam Teinaʻore, te mau hōhoʻa Mataihoraʻi e ʻo Laure Philibert. C'est la première fois en 17 ans que je vois ça. Ne donne pas les chiffres, ne donne pas la réalité et cache presque les chiffres à la société civile, c'est-à-dire au CESEC. ʻAita te mau mero o te piha raumaire e māuruuru ra i te pātoʻiraʻa a te mau tiʻa nō te ʻāfata turutaʻa, e haere mai e haʻamāramarama ia rātou i niʻa i te mau nūmera a te ʻāfata turutaʻa. ʻAita ʻo Pierre Frébault e māramarama ra i teie mau parau. Tē mea haere nei au. Nō te mea i roto i te pū faʻatere, CPS, 15 tiʻa. 10 nō roto mai te mau ʻaupupu pāruru i te rave ʻohipa. ʻAita, e pae tā te rave ʻohipa, e pae tā te mau ʻona, rātou. ʻIa hiʻo, pauroa, tei ʻō nei. E faʻaoti ai rātou i te tāpura faufaʻa o te fare turutaʻa, tei roto i tō rātou rima te mau nūmera atoʻa. ʻUa ani te tōmite roto a te piha raumaire e pātoʻi i te mau tauiuiraʻa i ʻōpuahia e te faʻatereraʻa fenua nō te ʻāfata autaeaʻeraʻa, 44 reo i turu, e piti i ʻore e turu. Te manaʻo ra e tāpeʻa nei e Pierre Frébault, ʻua tū te manaʻo o te rahiraʻa e faʻatute i te taʻatoʻaraʻa i te hōʻē faito tano. Tūʻati-pauroa-hia mai te mau ʻāpī. I muri i te mau, terā, e haʻamata ra rātou parau, ʻeiaha terā, ʻeiaha terā. ʻEiaha te ʻāpī nō roto mai te mau fare tā mātou e tārahu nei. Tē tātara marū noa ra rātou tā rātou. Tē haʻapāpū nei vau hōʻē parau. Tā te rave ʻohipa, ʻaita ʻōna e nehenehe e faʻaoti terā faʻaotiraʻa. Tāna moni ʻāvaʻe, te taʻatoʻaraʻa. I roto i te rima o te CPS, i tātarahia mai. Noa atu i pātoʻi te piha rau mai ra i te ʻōpuaraʻa a te faʻatereraʻa hau fenua, e tuʻuhia teie mau ʻōpuaraʻa i mua i te mau mero ʻāpoʻoraʻa rahi, e tiʻa rātou e fāriʻi i te mau tauiuiraʻa i te ʻāfata autaeaʻeraʻa. I roto i te rururaʻa o tē tupu i te fare rau mai ra i teie poʻipoʻi nei, ʻua hoʻi mai te peretiteni nō te au pupu o te mau Fatu Taiete Naʻinaʻi ʻo Christophe Blais, i niʻa i te mau parau i faʻahitihia e te peretiteni Moetai Brotherson, i te nāʻōraʻa ē, e tē teretere nei teie mau Fatu Taiete Naʻinaʻi, ʻaore rā, te feiā pātana nā niʻa i te mau pereʻoʻo moni rahi, ʻoia hoʻi teie mau pereʻoʻo parauhia te Porsche Cayenne, mau parau tei faʻatupu i te hara ʻaoʻao i roto i te mau Fatu Taiete Naʻinaʻi e te feiā pātana, tumu parau tei haʻapaʻohia mai Matahi Horahi. 32,000 rātou Fatu Taiete e pātana i te fenua nei. Mai iā Tahiariʻi e Lacote. Toru matahiti teie māʻa taiete tātāʻiraʻa niuniu parauparau ʻāfaʻifaʻi nāna. I te ʻāvaʻe hōʻē, piri te 500,000 te pau. Te vāhi ʻohiparaʻa, mau tauihaʻa poroʻihia e te mau tute. ʻIa uihia atu ʻoia e pereʻoʻo faito Porsche ānei tōna, tāna pāhonoraʻa. ʻAita vau i ʻāfaro i te parau a te peretiteni e ʻere nō te mea hōʻē e tere nei nā niʻa i te mau pereʻoʻo faito Porsche, ʻo vau atoʻa ia ʻaita roa atu. Tāʻu moni i te ʻāvaʻe e pau noa i roto i te taiete tāʻu, e ʻia toe anaʻe mai e 30,000 noa nō te māʻa. I ʻĀrue, teie fare haʻutiraʻa roro uira haʻamauhia e Théophile. Te mahana hōʻē, 18 hora ʻohiparaʻa nāna. Haere roa i niʻa i te tātāʻiraʻa atoʻa o te mau tauihaʻa, te tereraʻa faufaʻa, te taʻatoʻaraʻa o te mau mātini roro uira. Nāna e amo i te mau haʻamāuʻaraʻa mā te ʻore e tauturuhia. ʻUa faʻaoti au, eʻita vau e rave i te moni e ō mai nei nō te ʻaufauraʻa iāʻu. ʻUa tuʻu vau i niʻa i te mau haʻutiraʻa nō te māteria nō te tātāʻi i te mau mātini, e pēnei aʻe i muri mai i nā matahiti e toru, e hiʻo vau. Allez pas vous imaginer que chaque patenté a une Porsche dans son garage. Parce que ça, c'est pas la vraie réalité. Tei te itoito atoʻa o te mau fatu ʻohipa ʻaore rā pātana i te ʻimiraʻa i tāna ʻāpī. Tā te peretiteni o te au pupu o te mau Taiete Naʻinaʻi ʻore e māuruuru nei i te manaʻo o te peretiteni. ʻEiaha e moʻehia i te peretiteni Moetai, 40% o te mau Fatu Taiete Naʻinaʻi, ʻaita rātou e pārahi noa i roto i te moni. E auraʻa ʻore tōna manaʻo e pereʻoʻo faito Porsche tō rātou e ʻere te taʻatoʻaraʻa. Tā mātou hinaʻaro, ʻeiaha ʻia faʻahepohia te mau fatu ʻohipa naʻinaʻi, tē vai ra i roto ia rātou, ʻua navaʻi maitaʻi te moni. Te reira mau fatu ʻohipa tā mātou e hinaʻaro, ʻia haere mai rātou e tauturu te nūnaʻa. Matahiti 2020 ra, 13,000 o rātou te auraʻa, 62.2% o rātou, feiā pātana, Fatu Taiete Naʻinaʻi, tei raro mai tā rātou moni i te moni tahua, 142,000 farāne Pātitifā. E rave tātou i teie nei i te fenua Rimatara, inaha ʻua tere atu na te tāʻatiraʻa Rieu i arataʻihia e Hinatea Kolobani i reira, e te reira, nō te haʻapiʻiraʻa i te feiā rimaʻī e nāhea ʻia tūtū anaʻe i te tapa, e aha te mau rāʻau e nehenehe e faʻaʻohipa nō te hāmani i te tapa, e nāhea hoʻi ʻia hāmani i te mauʻū mā te faʻaʻohipa noa i te rauraʻa o te rāʻau i roto i te nātura. Terā mai te mau haʻapāpūraʻa i niʻa i te mau hōhoʻa tāvirihia mai Samuel Ravatuan Smith. Nā te ʻāmuitahiraʻa rimaʻī nō Rimatara i tītau manihini ia Hinatea, inaha nō te taime mātāmua roa i roto i tō rātou oraraʻa, e tītau rātou i te tahi ʻite ʻāpī i roto i te tuhaʻa nō te tūtūraʻa i te tapa. Hau roa atu i haʻapiʻi atoʻa rātou e nāhea ʻia hāmani i te mauʻū, e aha te mau rāʻau e faʻaʻohipahia. Faʻaʻohipa mātou te ʻū ʻuraʻura, te poroporo mati, te rau tō. Riro mai ʻōna e ʻuraʻura. Te tāpau o te fēʻī, e te ʻārahu o te tuitui, e riro mai ʻōna e ʻereʻere. ʻEreʻere e ravehia ʻōna nō te pēni i te mau hōhoʻa i niʻa i te tapa. E te ʻū reʻareʻa, te ʻāmaʻa ia o te nono. E oro ʻoe iāna, e Utuutu ai tōna pupe, e riro mai ʻōna e reʻareʻa. Vāhi au teie mahana, ʻua haere roa mai terā mau feiā i ʻō nei i ō tātou ra, nō te haʻapiʻi ia tātou nā hea te tereraʻa o teie ʻohipa e tāpeʻa noa atu te hopeʻa. I te mea hoʻi tē vai ra te aute i Rimatara, tītauhia e faʻaʻere faʻahou. Te auraʻa e tanu ia i te mau uahi ʻāpī, ʻia ʻore hoʻi te uʻi nō muri mai ʻia ʻere i teie faufaʻa. Mea tiʻa atoʻa ʻia ʻite te uʻi ʻāpī, te hōhoʻa e te iʻoa o teie rāʻau. Mûri à papier. Pas l'hibiscus, hein, pas le aute, hein. C'est pas le aute, c'est le aute. Te tumu ia tā tātou e rave i teie mahana, i roto ia te faʻaʻapu, nō te haʻapiʻi faʻahou te taʻata rimaʻī e te taʻata faʻaʻapu nō Rimatara, nā hea paʻi e tanu teie tumu, nā hea atoʻa e faʻaora faʻahou te tuturaʻa tapa. Te mea tei ʻō nei i ō tātou, i ō te tahi pāpā e ora nei i Rimatara, te vāhi au e hiʻohia ra i ʻō nei te mea rahi terā tumu e aute i ʻōna ra, e mea au roa, e mea au roa terā tumu nō te hāmani hoʻi i te tapa, tumu e mātou hano mai i ʻō nei. ʻIa au te mau haʻapiʻiraʻa Hinatea, mea faufaʻa roa teie tumu rāʻau te aute, mea ʻōhie roa tōna faʻaʻohiparaʻa, hau roa atu, mea marū atoʻa tōna paʻa i te taime e tūtūhia ai. Tūtū atu, e tūtū mai, te mea noa e ʻapo mai, ʻia ʻōperehia teie faufaʻa i roto i te uʻi ʻāpī nō teie tau, ʻia riro ei ʻimiraʻa faufaʻa, ʻeiaha rā noa, ʻia vai atoʻa rā teie faufaʻa, ʻa tau e ʻa hiti noa atu. E nō te faʻahope roa i teie veʻa nā tātou, haere tātou i te fenua Marite, te tuhaʻa iho ā nō Los Angeles, ʻaita te auahi pohe, piri i te 200 000 rahiraʻa taʻata o tei tītauhia e faʻatea i tō rātou nohoraʻa, e piri i te 8000 rahiraʻa faʻehau tūpohe auahi turuhia, e 400 faʻehau, teie e ʻimi ra i te mau rāveʻa atoʻa nō te tūpoheraʻa i teie auahi, e i te mea tātou e ʻere i te mea ʻōhie nō te huru o te reva, haʻapāpūraʻa Naya Bennett. Tau mētera noa teie e faʻataʻa aʻe nei te auahi e teie aroā nō Hollywood. Aroā tuʻeroʻo nō te mau faʻanaʻanataeraʻa, tāviriraʻa hōhoʻa ānei, tāviriraʻa o tei tāpeʻa-roa-hia i au teie ʻati. I te aroā Pacific Palisades, rahi te feiā tuʻeroʻo mai iā Laetitia Hallyday, Anthony Hopkins, ʻaore rā Paris Hilton, tei ʻere roa i tō rātou nohoraʻa. ʻIa ʻāmuihia te rahiraʻa taʻata i roto i teie ʻati, raʻe-roa-hia 180 000 tei tītauhia e faʻatea e vaiiho i tō rātou mau nohoraʻa, 10 i te tuhaʻa ʻoire nō Altadena. Inanahi rā, taiʻohia 10 000 tā fenua tei nīnā-roa-hia e ʻaita te reira e faʻaea, inaha, mea pūai te mataʻi. I te tahi taime, raʻe-roa-hia te mataʻi tāʻiri i te 160 kirometera i te hora. E nā te reira e haʻaparare i te auahi i niʻa tau kirometera i te ātea. Damage assessments are ongoing. Tē fāfā nei mātou te mau ʻino i tupu i te Pacific Palisades. ʻIa au te mau tītorotororaʻa mātāmua, e tano e parau e hau i te 1500 fare tei nīnā-roa-hia ʻaore rā e ʻua ʻino pāpū. E tano atoʻa e parau, e ʻa tahi nei ʻati auahi mai te huru ʻa tupu ai i roto i te ʻāʻamu nō Los Angeles. In the history of Los Angeles. Hepohepo roa vau, ʻaita vau i manaʻo ē, e ora mai au. Te piriraʻa mai te auahi, ʻua tāpeʻa mai au, taʻu taeaʻe, e hōʻē hoa i tā mātou ope. Ope atu ra mātou te repo i niʻa i te auahi, ʻia ʻore ʻia parare. Tae mai te taime, e toru fare tāpiri i tō mātou, tei roaʻa ia mātou i te faʻaora, teie rā, tē nuʻu noa ra te auahi i tō mātou pae fare. Hau i te 7500 tūpohe auahi, teie e ʻaro nei teie ʻati auahi i Los Angeles. I teie pō, ʻua topatopa riʻi mai te pūai o te mataʻi, ʻaita rā teie ʻati auahi i roaʻa atu ra i te tāpeʻa, ʻati auahi teie e ʻite-roa-hia nā niʻa i te mau hōhoʻa peʻutari. Terā hoʻi, mahope roa tā tātou veʻa nō teie pō mahanahana nei i roto noa maʻa taime iti, te veʻa reo farāni haʻapaʻohia mai te reira e Atena Milcam, ananahi e te roaraʻa nō teie hopeʻa hepetoma nā Hemanu Manutai, e rauti mai tā tātou veʻa, haʻapaʻo maitaʻi ʻoutou i te roaraʻa nō teie ʻāruʻi, e ʻa ara atoʻa ʻoutou i niʻa i te purōmu i teie hopeʻa hepetoma, e mai te peu, terā hora te tāmāʻa ra, ʻia maitaʻi tā ʻoutou tāmāʻaraʻa, te aroha ia rahi pārahi. E haʻapurorohia teie veʻa i niʻa i te tahua natirara a Tino TV.